Selam herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün en kolayından rulo pasta yapacağım. Hemen malzemeleri anlatayım. Burada 3 adet yumurta var. İri boy. Burada bir paket kabartma tozu var. 1 su bardağı un var. Eledim ben bunu eleğimle. Birazdan aynı tarafa, yan tarafına kakao eleyeceğim. Burada vanilya var. Onu da çekeceğiz biraz sonra içine. 1 su bardağı dolusu toz şekerimiz var. Unu da aynı bu bardakla ölçüp koydum. Yani 1 su bardağı dolusu un koydum. Ben şu an göz kararı koydum. Birazdan bakacağım. Kıvamına göre belki ekleyebilirim tekrardan un. Burada da 1 yemek kaşığı dolusu da kakao var. Onu da eleyeceğim şimdilik. Hemen kakaomuzu eleğimize dökelim. Onu da unumuzla birlikte katacağımız için kesinlikle keklerde, pandispanyalarda elememiz çok önemli. Hem unu havalandırmış oluyoruz. Kakao da aynı zamanda görüyorsunuz içinde topaklanmalar oluyor. Gördüğünüz gibi un ve kakaoyu eledik. Şimdilik böyle ikisini karıştırıyoruz. İçine birazdan kabartma tozunu da katacağım. Şimdi ben yumurtalarım ve toz şekerimi çırpmak için makinama koyacağım. Karıştırma kabıma 3 yumurta ve 1 su bardağı toz şekeri koydum. Şimdi bunları çırpacağım. Makine çok ses yaptığı için bu arada geçeceğim burayı. İyice köpürdükten sonra size göstereceğim. Yumurta ve şekerimizi çırptık. Gördüğünüz gibi köpük köpük oldu. Böyle akışkan bir kıvamı var. Şimdi içerisine birazcık vanilya kıracağım ben. Vanilyamızı da kırıyoruz. Çok güzel bir koku veriyor bu. Aroma veriyor. Bu kadarlık yeterli. Bu pandispanyamız oluyor. İçerisine yağ, süt, yoğurt hiçbir şey katmıyoruz. Şu an yumurta ve şeker burada. Bunu söndürmeden şimdi içerisine elediğimiz kakao ve unu yavaş yavaş dökeceğiz. Ve yavaş yavaş karıştıracağız. Çok pratik. Hepiniz evde yapabilirsiniz bunu. Gördüğünüz gibi hem az malzemesi var. Ben aklıma geldi. Hem iyi oluyor. Bir gün bekleteceğim bunu ben. Yarın için yapıyorum. Gördüğünüz gibi söndürmeden yapıyoruz. Sakın burada çırpmayın. Çırpıcı ucunu çıkarttım gördüğünüz gibi. Bir spatula veya bir tahta kaşıkla yapabilirsiniz. Şimdi kabartma tozumuzu da çırpacağız. En son olarak onu da kattıktan sonra güzelce karışımımızı karıştıracağız ve ardından fırına vereceğiz. Şu an fırınımda ısınıyor 180 derecede. Bir paket kabartma tozumuzu da koyduk içine karışımımızın. Şimdi bunu da güzelce çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi 1 su bardağı un yetti. Kıvamı da gayet güzel. Köpük köpük. Şimdi bunu da hafif karıştıracağız ve ardından fırına vereceğiz. Karışımımız hazır. Şimdi bunu yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize döküyoruz. Bunu yayacağız. Dümdüz olacak. Gördüğünüz gibi kıvamı çok güzel. Tam istediğim gibi oldu. Bu ölçülerle yaparsanız tutmaması imkansız. Bizim istediğimiz şu an düz bir pandispanya. Şimdi bu karışımı tepsimize yayalım. Ben bir kaşık alacağım. Bununla olmayacak. Gördüğünüz gibi köpük köpük. Birazdan göreceksiniz. Çok güzel bir kek olacak. Pandispanyamız hazır. Şimdi fırına yollayacağız. Ama fırına yollamadan önce birkaç kez tezgaha vuracağız. Köpükler çıksın diye. Baloncuklar. Gördüğünüz gibi baloncuklar çıkıyor. İçindeki hava kabarcıkları. Hatta çok ses yapıyorum. Altına tepsi bir bez alıp yapacağım. Şimdi fırına gitmeye hazır. 180 derece ısıtılmış. Önceden ısıtılmış fırınımıza veriyoruz. Ve size göstereceğim piştiği anı. Pandispanyamız pişerken ben kremasını hazırlayacağım. Bunu aldım Türk bakkalından. Çilekli krem şanti. Ve Alman marketinden aldığım. Bu da sade krem şanti. Bunlar bir çay bardağı sütle yapacağım. Soğuk süt ile. Şimdi bunları birlikte çırpıp
İçine öyle süreceğim ben. Şimdi önce toz karışımlarımızı kabımıza dökelim. Bu sade olan krem şanti. Ve diğerini açalım. Çilekli olanı. Mükemmel koktu ikisi de. Siz başka hani istediğiniz şey de yapabilirsiniz. Kakaolu krem şanti de olur. Beyaz da olur normal. Ben ikisini yapmak istedim bugün. Şöyle bir çay bardağı. Birinci karışım için ve ikinci çay bardağı. Sütümüz de tam yetti şu anda. Diğeri için. Bunları şimdi karıştıracağız güzelce. Hiç miksere gerek yok. Hani herkesin evinde mikser olmayabilir. Birlikte bunları bir çırpalım. Bunu buzdolabına koyacağız. Kekimiz soğuyana kadar bu da buzdolabında soğuyacak. Kıvam alacak, katılaşacak biraz. Şimdiden aldı bile kıvam. Gördüğünüz gibi krem şantimiz hazır. Tam istediğim kıvamda oldu. Ben şimdi bunu buzdolabına kaldıracağım. Bekleteceğim. O arada kekim de pişmesini bekleyeceğim. Kekimiz fırından çıktı. Hemen bakıyoruz içinin pişip pişmediğine. Gördüğünüz gibi pişmiş, içi gayet güzel. Şimdi biraz ısısının burada çıkmasını bekliyoruz. Ardından tepsiden alacağız kağıdımızı ve hemen saracağız sıcağıyla. Gördüğünüz gibi puf puf bir pandispanya olmuş. Gayet güzel, yumuşak. Şimdi bunu tepsimizden ayıralım artık. Ve hemen sıcağıyla saracağız. Bunu bekleteceğiz. İyice soğuduktan sonra içine kremamızı, muzumuzu koyacağız ve süslemesine. Evet, pandispanyamız soğudu. Hemen açalım bunu. Bu kırılmalar, yarılmalar sizi hiç endişelendirmesin. Zaten içini kaplayacağımız için kremayla hiç mühim değil. Şimdi içine buzdolabında soğuttuğumuz sade ve çilekli kremamızı döküyoruz. Hepsini dökeceğim ben. Bolca olsun içinde. Bunu yayacağız içine. Bu arada ben belirteyim. Ben 1 çay bardağı koymuştum. Sonradan ben yarım çay bardağı daha süt ekledim bunlara. Çünkü gözüme koyu göründü. Kekinin biraz ıslanması lazım. Kremayla birlikte. Siz de öyle yaparsanız daha güzel krema elde edersiniz. Hem pandispanyanız çok güzel çeker. Çok hızlı, şipşak, hemen 1 saat içinde hazırlayabileceğiniz bir pasta bu. 6 saat, en az 6 saat beklemesi gerek dolapta. İmkanınız varsa bir gece. Misafiriniz gelecekse eğer bir gece önce yapıp ertesi gün çok güzel ikram edebilirsiniz. Beğenmemeleri mümkün değil misafirlerinizin. Bu hazır. Şimdi ben içine muzunu koyacağım. Şimdi bu kısmına muzunu koyuyorum. Ve diğerini belki biraz fazla olacak bu. Şöyle biraz kaydırırsak. Evet, tam geldi. Gördüğünüz gibi. Muzları da içine koyduktan sonra ben her zaman rast pastalarda tercih ettiğim çikolata parçaları var. Bunu marketlerde bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Onların içine birkaç tane serpeceğim. İçinde çok güzel oluyor. Şöyle muzun hemen yanına yaparsanız. İsterseniz muz yerine frambuaz, donmuş vişne kullanabilirsiniz bunda. Çok da güzel olur onlar. Hemen bunu saracağız.
Sarmak için yine kendinin kağıdını kullanacağız. Biraz kaygan. Ellerim temiz bu arada. Bunu böyle sararak hem açıyoruz hem sarıyoruz. Çatlamasına hiç bakmayın. Evet, pandispanyamızı temiz bir tepsinin içine aldık. Ben bununla soğutacağım. Büyük tabağım olmadığı için. Şimdi üzerine ben yine kakaolu krem şanti kullanacağım. Bunu da 1,5 veya 2 çay bardağı süt ile çırpacağım. Kıvamına bakaraktan yapacağım. Biraz hafif akışkan olmasını istiyorum. Çünkü bu dışı biraz kuru olmasın. Sevmiyoruz biz sert olduğu zaman. Şimdi burada ölçerek yapacağım. Böyle bir dolu su bardağı süt ve yarıdan az biraz fazla süt koydum. Şimdi bunu çırpacağım. Dediğim gibi biraz hafif akışkan olmasını istiyorum ben. Evet, istediğim kıvam buydu. Hem toparlanabiliyor hem de gördüğünüz gibi aşırı akışkan değil. Çok da katı değil. Tam ortası. Şimdi ben bunu kekimin üstüne yayacağım. Süsleyeceğim. Bu da bir gece bekleyecek. Biz bunu bugün yemeyeceğiz. Yarın tamamıyla çekmiş. Çok güzel bir rulo pastamız olacak. Bir paket bolca yeterli olur. Gördüğünüz gibi biraz da sıvı yaparsanız daha rahat sürersiniz. Şimdi ben her yerine yayacağım. Elinize böyle bir kahvaltı bıçağı alırsanız spatula'ya hiç gerek yok. Çok da güzel yayabilirsiniz. Şekil hiç önemli değil. Önemli olan lezzeti. Gördüğünüz gibi kremamız yetti bolca. Her yerine sürdük. Benim böyle bir aparatım var. Bunu çoğu yerde bulabilirsiniz. Ben de bunu ufak bir marketten aldım. Buna da böyle bir süs verelim. Çok fazla çekmeden hafif hafif kenarlarına da yapalım. Benim küçükler de oyun oynuyorlar. Biraz çılgın oynuyorlar. Evet. Süsümüz tamam. Bizim için bu kadar yeterli. Üzerine istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. İsterseniz muz koyun. İsterseniz çikolata parçaları atın. Biz de biraz atalım. Böyle yaş pasta için süsler var. Dondurma gösteriyor ama yaş pastayı kullanıyorum ben. Şöyle üst kısmına. Donmuş vişnem olsaydı daha güzel olurdu ama olsun, önemli değil. Pastamız bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.